ukuba uYesu unguye unyana kaThixo, uyasixelela uThixo ukuba ungazelwayo nguye. Haleluya. Xa umvuma uYesu, izulu likunikeza igunya loba ngumntwana kaThixo. Haleluya. Haleluya. Awukwazi ukulayisa ihlabathi ungasananga naye uYesu. Awukwazi ukwayisa i-challenge ohlangana nazo ungadibenanga naye uYesu. Haleluya. Haleluya. Uba siva kakuhle iBhayibhili iyasixelela ukuba kahle kahle apha kuYesu kukhona ubomi bethu. Haleluya. uYesu lona uyindlela, uYesu lona uyinyaniso. Haleluya. Ngaphandle kwakhe asikwazi ukwenza nto, asikwazi ukuqhubeka. Singazizamela ngawethu amandla, kodwa ngaphandle kwakhe sizibona sisehluleka. Haleluya. Ngaphandle kwakhe uYesu sewuzama yonke into, uba ngathi ujonga uthi kuyafana. Haleluya. Haleluya. Xa engekho yena sisibona sibulaleka. Kodwa namhlanje ndizokwazisa kukhona indoda eyancama ubomi bayo ngenxa yempilo yakho. Le ndoda ifika, kukhona impi phakathi komntu noThixo. Yafika le ndoda izokwenza ukolelaniso phakathi kwethu noThixo. Haleluya. Ifikile le ndoda yazokuba inhlawulelo. Haleluya. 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 Ifikile le ndoda, ifika ubomi bethu ehlabathini ukude kuThixo. Ifika le ndoda kukho idonga phakathi kwethu noThixo. Sometimes kuyenzeka uthi noba uyathandaza, imithandazo yakho ngathi ayifakali ngenxa yokuba kunedonga phakathi kwakho noThixo. Haleluya. Uba sifunda iBhayibhile kwincwadi ka-Isaya 59, uthi uThixo indlebe yakhe ayikudanga ube ngengayiva imithandazo yakho. Isandla sakhe asikudanga uba singengasindisi. Kodwa uthi ngaki ukugwenxa bethu abusuhlekanisa noThixo. Haleluya. Haleluya. Ukhona uYesu namhlanje afike wadilisa idonga phakathi komntu noThixo. Ukhona uYesu namhlanje ayawafuma ukuba yimfana, ayawafuma ukuphalala igazi lakhe, ayawafuma ukuba ngumnikelo, ayawafuma ukungena phakathi komntu noThixo. Haleluya. Haleluya. Le ndoda ifika ubomi bethu bubophekile. Ifika le ndoda ungalali ukuthiwa zimpundulu. Ifika le ndoda uxakekile ulala ngenyembezi. Ifika le ndoda sawusithi ndincamile, kodwa ifika ithi ndimi inyaniso, ndimi indlela, ndimi ubomi. Haleluya. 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 Xa engekho uYesu ebomini bethu, iBhayibhili yasixelela into yoba siphile ebumnyameni, asinabo ubomi ngaphandle kwakhe. Noba ungayizama uyiphatha impilo yakho, kodwa engekho yena iyaphasalaka. Noba ungazama uyibumba, noba ungazama ukuthi ndiyazama ngawalo amandla, kodwa engekho uYesu, uthi noba ujonga ukuthi iyaphasalaka. Haleluya. uYesu sisisombululo. Abanye bethu namhlanje banomthandazo athi Nkosi, kudala ndihambe ezindaweni, kudala ndikhangela amancedo, kudala ndikhala, kudala kuhlekiswa ngempilo yami, kodwa ikhona indoda eyalenga eKalvari, ikhona indoda eyanikela ngempilo yayo, khona indoda eyadela obaba ubomi. Nathi ngenxa yomntu Thixo ndiyabuncama obaba ubomi, ngenxa yomntu Thixo ndiyanikela ngeyami impilo ukuze kube khona ukholo phakathi komntu noThixo. Haleluya. Haleluya.
ekuqalekeni abantu bakaThixo babengazani noThixo, kwakunzima ke uSathane esenza unothanda, abengenayo nalento kuthiwa igrace yokuthandaza, ngoba umuntu wayekhomekeke kulaa mbingeleli azoya kuye kanye ngonyaka ukuze ayongcengcezela izono. Kodwa iyafika le ndoda izisa ubabalo, izisa igrace ebantwini ukuba umane namhlanje imnikeza ikulungelo, imnikeza igunya lokuba unako ukuzimela phambi kaThixo. Haleluya, haleluya, amen. Le ndoda isinikeza igunya ngela xesha uYesu abethelele emnqamlezweni. Ithi iBhayibhile uye wathatha uYesu wafakwa engcwabeni. Haleluya. Ithi akube fakiwe engcwabeni, ithi uYesu wahlelwa wayemathunjini omhlaba, wafika kukhona indawo eyadesi khona. Ufika kubotha abantwana bakaThixo, ufika uYesu khona ephethe igunya lonke. Haleluya. Ufika uqutha abantwana bakaThixo, singathi ufika tijonga wena Sathana, elakho ixesha liphelile. This is my time. Hallelujah. This is my time. Namhlanje ndizothi thatha uYesu, andibazi ubumnyama obuphansi kwabo, kodwa namhlanje singathi ungaqalela isimo obubhekene naso, uthi ixesha lakho liphelile, lixesha likaYesu. Ufunga negunya, wafunga namandla, uthi bonke abakholwa kuye bazelwe nguThixo nangabantwana bakaThixo. Bonke abakholwayo, ukusindiswa ayikokwamkela icawe, kodwa iBhayibhile iyasixelela ukukholwa. Ukholwe kulo wazalwayo, ukholwe kundodana yomntu, ukholwe kuYesu. Ithi iBhayibhile uba sisidalwa esitsha, unikezwe igama elitsha, ubese ubizwa nge-identity yesulu kuthi ungumntwana kaThixo. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Uyafika uYesu azise ukukhanya ebomini bakho, akukhathaliseki nokuba ungalali, kodwa xa udibene nale ndoda ikunikeza igunya legama layo. Uthi igama layo sekufika amadimoni, kodwa uthi ngegama likaYesu yonke imikhosi yabumnyama iyahluleka. LikaYesu, haleluya, izinto siyakhothama. Onke amagunya ebelawula ikhaya lakho, abanye bathi angazi ekhaya siyangcwaba elekenyaka, abanye bathi Nkosi angisakwazi nokulala, kunezinto esihamba phezu kwendlu, ndiyaqinazelwa ebusuku. Abanye bahlukunyezwa zinyoka ezilala nabo, abanye bahlukunyezwa ngamakholwane netwala sehagu. Kodwa namhlanje ndizothi egameni likaYesu kukhona igunya, kukhona amandla, kukhona inkululeko egameni likaYesu. Haleluya. Ayiphingi yonke into kwimeko zakho zonke, uThixo ukuvile ukukhala kwabantu bale ndawo, ubabonile ukukhala kwabo, uhleli uzobahlangula, uzobanika iwephoni yokulwa eligama likaYesu. Haleluya, haleluya. Ukubonile uThixo ukukhala kwenu, ukubonile ukuhlupheka kwenu, ukubonile ukuhlukunyezwa kwenu, kodwa namhlanje uzoninikeza igunya lokuba ngabantwana bakaThixo. Haleluya, haleluya. Ilithi iBhayibhile okholwayo kuye ithi nobomi. Ngamanye amagama, ngexesha besingekakholwa kuye, besingenabo ubomi, impilo yakhe ibingento,
That is why uSathane besenza show uyayileka uyayihlakaza. Ngoba uyayazi imfihlelo ukuthi ubuke wathibana nale ndoda. Kukhona ubomi. Kukhona ubomi. Kukhona ubomi. Hallelujah. Kukhona ubomi. Noma ubusithi isimo sakho sosijonga uthi ngathi siselotshintsha kodwa ngisamemesela ukhona ubomi kwindodana yomuntu. Ukhona ubomi. Ukhona ubomi. Uthi umhlabelelo akhona amandla asegameni likaYesu. Akhona amandla asegameni likaYesu. Unowasebenzisa nawe namhlanje uzawabona la mandla. Ayaphila la mandla. Ayasebenza la mandla asegameni likaYesu. Asegameni likaYesu. Asiphethe ngayo asiphathekayo. Asiphethe ngayo yonke into. Kodwa asiphethe igama likaYesu. Lona linamandla. Lona lilunyanyelwa imimoya. Lona intalo yonke iyakhothama kulo. Akubizwe lo gama. Amadolo yonke ayakhothama. Akhothama emhlabeni. Akhothama emashulwini. Bizwe igama elikhulu. Hallelujah. Ifikile indoda enguYesu emhlabeni. Ithi iBhayibhile wathatha isimo somuntu. Ngoba kuthixo ukhulu kangaka kodwa wasehlisa wakuleveli yomuntu ukuze akwazi ukuphila nathi, ukuze ihambe le ndlela. Sithi noma namhlanje siyayiphila kodwa sinyathele kwi-footprints zakhe. Hallelujah. Isithobile le ndoda. Ithi iBhayibhile kuvukeni kwakhe uvuka senikwe siwonga. Vuka senikwe sigama elikhulu kunamagama onke. Hallelujah. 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 Kukhona igama likaYesu alikwazi ukusebenza lungakholwa. Kodwa udinga ubani namhlanje athi kudala nivaleleke ekhoneni. Kudala isimo sami. Ngidinga uncedo. Ngidinga ukukhululeka. Kodwa sizwathi akhona amandla asegameni likaYesu. Usengakhululeka nawe. Akhona amandla asegameni likaYesu. Usengaphiliswa nasiphi isifo. Ithi iBhayibhile ngemifungo yakhe saphiliswa. Yabethwa le ndoda. Ibethwa ngenxa yethu. Wayengonanga. Wayengenasona esinye isono kodwa wasithwalela amatyala wethu. Hallelujah. Usithandile uThixo. Wasithanda uThixo singazani naye. Wasithanda uThixo sikude kunamabalo. Wasithanda uThixo sizintaba zikaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Senzelwe inceba nguThixo. Singasena namhlanje singakhumbula. Sithi sithandile le ndoda singayazi. Kodwa yaqalela usacrifice ngeyayo impilo. Akekho umuntu onofela umuntu namhlanje. Kunento endayiqaphelayo ke nguSathane. uSathane ufuna ufela nguwe. Kodwa uYesu yena wafela wena. Hallelujah. uSathane kwathi khunile kodwa ukuntokothisa kwindawo zonke. Into bemakulimale wena. Kodwa uYesu yena ukuthatha kubeka enkolo. Athi masabe mntanami akufohlele. Sekungahambeki kodwa uyakufohlela. Sekungaphumeleki kodwa kufohlele. Hallelujah. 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 Asijongile izwe lethu namhlanje. Sithi ilizwe lonakele.